Oiga, mi gente, y otra cosa que deben tener en cuenta es que aquí Don Jorge también tiene las carpas. O sea, si ustedes van a acampar, él tiene las carpas, los acomoda en la parte de allá donde es lo de camping, pues si se van a quedar en el camping, y él tiene carpas, tiene las colchonetas, o sea, es un servicio completo. No es que me tocó ir y dormir en el piso, no, porque hay baño, o sea, es un servicio chévere. Si ustedes quieren venir y jugar cartas en la noche, ustedes saben que el parche a veces ese es el plan, es ese, jugar cartas o contar historias, tomarse un traguito, bueno, lo que sea, o ahí hay una para hacer fogatas, entonces aprovechar todo. O sea, aquí en la finca de Leven hay de todo, mi gente, para que aprovechen, por favor. Acá en la finca de Leven hay de todo. Y aquí estamos dentro de los palos de café. Mira, acá hay naranjitas. A ver qué belleza. Vea. Directamente sin químicos ni nada, vea. Estas son las que son. Vean qué belleza. Y ahí sí, como dice, vea, atendidos por su propietario, vea, don Jorge. Esta experiencia es completa. Ay, miren, estas son rojitas. Ay, vean esa belleza, vea. Está diferente. Vamos a ver. Véala, a ver qué tal. Uy, es rica. Está muy rica. Delicioso, vea. Y antojando una naranja, vea, directamente. Eso no hay intermediarios ni nada. Vean esa belleza, esa calidad, vea. Qué belleza, vea. Uf. Productos, mejor dicho, ¿qué tal, amor? Uy, no está muy rica. Y a mí que todo me sabe así, ¿viste? Está dulce. Esa está dulce. Está muy rica. Tiene buen jugo, ¿no? Ya que ¿Te la habían visto así morada? No, yo no la había visto así. Yo tampoco. Y el parche aquí en el Edén también es de tirarnos este tobogán montañero. Oiga, que ver ese parche, vea. Va a tirar de frente ahora. Para que vengan, vea, en el Edén. No, es que está el plan completo, vea. Para que sean todo bien. Tobogán montañero. Ahora sí. Vea, mi gente, el tobogán montañero, vea. ¿Quién lo ha visto? Vea, vea. Está bueno, ¿cierto? Guatica Risaralda, corregimiento Santa Ana. Oiga, mi gente, ya para terminar, vea, para terminar el día con una fogatica, vea qué belleza. Aquí, vea, parchaditos, la fogatica. Y ya el ambiente es más bacano, vea, también. Para acá contar historias, hablar un rato, tomarse algo bien rico. Vea. Está la fogatica. Y allá está la cocina, vea. Está todo cerca para que quede asequible. Todo está aquí hecho estratégicamente, vea. Aquí estamos ya disfrutando de una fogata deliciosa después de un día lleno de actividades. Vea, mi gente, de noche vea cómo está la zona común, vea acá, para donde se acampa, vea. Se ve muy bonito, vea. Bueno, y así amanecimos en la finca del Edén. Está tan tranquilo. Aquí se escucha más que todo son el cantar de los pajaritos. Y con este panorama tan hermoso. Súper recomendado de verdad este lugar. Es muy bonito, la atención es muy buena. Y aparte pues, si usted se quiere desconectar de la ciudad, del ruido, este es el lugar perfecto. Vea, los huevos aquí de una vez, para el desayuno. Vamos a sacar huevito para el desayuno. Aparte, don Jorge tiene una huerta en la cual podemos sacar cositas para nuestro desayuno. O sea que si nos antojamos de una frutica o también de acá cebollita para los huevos pericos, lo podemos hacer. La idea es esa, que vivamos una experiencia totalmente diferente y que saquemos de la huerta los productos que tiene don Jorge disponibles para consumir. Entonces anímense para que vean esta experiencia, mi gente. Oiga, mi gente, así nos despedimos de la finca del Edén, la verdad. No queríamos irnos, pero bueno, toca seguir. No, excelente la experiencia. Mucha tranquilidad, en serio. Y vean en la mañana, vean qué bonita esa vista de atrás. Y la tranquilidad, vean, se escuchan son los animalitos. Y rodeados por montañas.
Vean las montañas. Vea. Rodeados por montañas, vea. Qué belleza.